Saudara, sejumlah rumah rusak berat pasca hujan deras yang disertai angin kencang melanda wilayah Banyumas, Jawa Tengah. Guna meringankan beban warga, Polres setempat beserta instansi terkait memberikan bantuan kepada warga. Meski tidak ada korban, namun sejumlah rumah dan bangunan rusak. Bahkan beberapa rumah nyaris rata dengan tanah. Selain melakukan perbaikan, Polres beserta Kodim setempat memberikan bantuan sembako kepada warga. Hujan deras kemudian dapurnya roboh. Kemudian kita mendapatkan laporan, kemudian kita meninjau bahwa benar dapur rumah Ibu Kartisem roboh, terus kemudian diperbaiki, ternyata banyak kayu-kayu yang sudah lapuk ya, sudah lapuk.